salvestama, et tere tulemast veel kord, tere tulemast ka nendele, kes ootavad järele. Ja nüüd kutsun, et saame natukene teiega ka tuttavaks, kes te olete tulnud siia osalema. Ma avan küsimustikku, et me natukene näeksime, et mis on teie huvi. Teen selle lahti, siin on 3 küsimust ja ole hea, võta endale paar hetke, et vastata. Ja, et mis nurga alt sind see teema kõnetab, kellega sa töötad võib-olla, mis see on sinu fookus ja täpsemalt siis ka sinu ootuse kohta. Ja vastuseid järjest tuleb, et ootan veel natukene, saad ära saata. Ja isegi kui sa ei taha vastata selline küsimustikku, siis ikkagi mõtle, et mida sa ootad, et sõnasta enda jaoks, et mida sa siit täna ootad. Ja usun, et kes on nüüd tahtnud, on saanud vastata ja panen praegu kinni. No tuleb veel, ei raatsi veel panna. Aga nüüd on küll aeg ja jagan tulemusi. Ja Evelin, näita mulle palun, kas on näha tulemused ilusti? Väga hea. Ja võtame siis mõne hetke, et vaadata ka, et mis nurga alt inimesi see teema kõnetab. Kooli iseenda jaoks, mis on väga, kuna siin oli esimeses vastuses oli siis mitu vastust võimalik anda, on ju. Et kõigepealt suhe iseendaga ja töötan lastega. Väga hea. Mina ise, minu fookuses olen mina ise ja lasteaialapsed ülekaalus. Ja teised on nii enam-vähem võrdselt ja 3. küsimus. Teid senise lähenemise rikastamiseks, et kas võib siis ilmselt selle vastuse põhjal arvata, et meil juba on siin praktikuid päris palju, väga tore. Ja ka saada innustust. Aga panen kinni, usun, et olete jõudnud, eks ole. Ja läheme siis teele selle webinariga. Ja nüüd ma kutsun sind, et täna me räägime siis vaikuseminutite harjutustest ja nende tegemise kogemusest õpilastega. Toome sisse ka teadusuuringuid, mida siis nende kogemuste või nende küsimuste kohta, mida me arutame, ütlevad tõesti vaikuseminutite programmi kohta tehtud uuringuid, mida praeguseks on juba päris mitmed, kuid alati see isiklik kogemus on ka oluline. Ja sellepärast mina kutsun sind praegu tegema harjutust, millega väga sageli õpetajad ka alustavad ja nii lasteaias kui koolis nende harjutuste tegemist lastega. Ja see on kuulamise harjutus. Osadele teist on see siis ilmselt kindlasti tuttav, kuid sellest ei ole mitte midagi. Me julgustame alati kordama harjutusi ka lastega. Nii et kui sa tahad praegu kaasa teha, siis märka, milline on su asend. Võta selline asend, mis juba nagu keha hoiaku mõttes väljendab sellist kohalolu, ärksust, samas ka lõdvestust. Et sul on hea olla selles asendis. Ja kutsun sind helisid kuulama, nii et võib-olla selleks, et helidele jätkuks rohkem tähelepanu, on sul hea, kui sa paned silmad kinni. Kuid see ei ole eeldus, see on võimalus. Ja nüüd häälestu sellele, et sa hakkad märkama helisid, kuid enne veel luba, vaata nagu sellise kiire pilguga üle oma keha.
kas sa saad mu keha lõdvestada? Oma nägu, oma kael, õlad. Ja nüüd häälestu helide kuulamisele. Märka, milliseid erinevaid helisid sa enda ümber praegu kuuled. Ja märka, kas on võimalik tajuda ka vaikust helide vahel, helide taga. Võib-olla see vaikus on hoopis mingi sisemine kogemus. Võib-olla seda praegusel hetkel ei ole. Ole uudishimulik. Ja kui sa nüüd avastad, märkad, et ma olen helide kuulamisest kõrvale kaldunud, saad valida tulla tagasi. Oma tähelepanuga uuesti helisid uurima. Püüa nüüd kuulatada helisid, mis tulevad kaugelt. Kas neid on? Mida sa kuuled? Erinevatest suundadest. Kuigi võib-olla mõnikord mõni heli on dominantsem ja tahab võtta kogu tähelepanu endale. Püüa kuulatada avaralt. Nüüd aga tule tähelepanuga tagasi endale lähemale ja kuulata helisid ruumis, kus sa oled. Tule veel lähemale iseendale tähelepanuga ja uudista, kas märkad mõnda heli, mida sa ise teed. Võib-olla näiteks hingamise heli. Ja jälle, kui märkad, et võib-olla tähelepanu on kõrvale läinud, võib-olla mõtetega kaasa, siis saad valida veel mõneks hetkeks jääda helisid märkama. Ja harjutuse lõpetuseks märka, milline on su praegune seisund. Kas sellel paaril minutil oli mingi mõju sulle? Kui siis milline? Sa võid harjutuse lõpetuseks veel endale ka naeratada. Iseendale. Ja siis, kui su silmad olid suletud, siis võid nad lahti teha ja tule tähelepanuga tagasi suurde ringi. Ja aitäh sulle, minul jaoks oli küll väga mõnus ja kosutav see alguse harjutus. Me tegime seda vist oma 4 minutit tegelikult, isegi pisut pikemalt, kui tavaliselt seda tehakse vähemalt alustuseks lastega. Eriti kui alustada lastega, siis nad kindlasti nii pikalt harjutust teha ei saa. Ei pruugi saada, eks kogemused on erinevad. Aga Evelin, nüüd ma küsikski sinu käest, et kuidas sina alustasid õpilastega vaikuseminutite harjutustega ja mis sind tõi selle juurde? Kuidas see sinu lugu oli? Ja, väga teadlikult ja järjepidev. Ma alustasin vaikuseminutite harjutusega eelmise aasta sügisel, septembris. Ja mul oli üks väga äge 6. klass, kes esitas mulle sellise väljakutse kohe nendega alustada. Et kui nad olid veel 5. ei olnud mul nagu nendega nii suurt probleemi,
aga 6. alguses selles tunnis, kus ma esimest korda mõtlesin, et ma püüan, nüüd ma teen neid vaikuse minuteid, oli täiesti võimatu tundi läbi viia ja see oli mitte mingit tähelepanu, kõik rääkisid kõigist üle ja mul ei ole olnud tavaliselt korraga probleeme, aga ma mäletan, et see oli see hetk, kus ma mõtlesin, mis nüüd toimub, et ei ole võimalik saada klassiruumi õpilasi vaikseks. Ja siis ma mõtlesin, et kuskilt kukla tagant tuli, aga proovi vaikuse minuteid. Ja mõtlesin, et see ei maksa mulle mitte midagi, nagu nii tundi läbi viia ei saa, et ma proovin. Ja see andis sellise tulemuse, et me saime pärast 10 minutit tööd teha. Aga ma lähen natuke tagasi ja ma tulen kohe selle loo juurde uuesti. Et minu teekond vaikuse minutite juurde on hästi selline, ütleme, aeglane ja ma olen olnud üpris skeptiline. Et päris esimest korda ma kuulsin vaikuse minutitest Tartu Ülikooli pedagoogilise algkursuse loengutel ja kus me need ka läbi tegime, see oli aastal 2021. Ja ma tegin need kõik kenasti kaasa, aga see kuidagi ei kõnetanud mind ja mulle tundus see natuke niisugune spirituaalne värk ja ma olin hästi ettevaatav. Siis võib-olla paar aastat hiljem ma puutusin nendega jälle kokku ja uuesti võib-olla julgustas mind neid niimoodi, ütleme, kõnetas, natuke oli mul siis Noored kooli programmi õpingute ajal esimesel aastal, kui meie siis õppejõud Triin Ulla ütles, et see on üks parimaid harjutusi keskendumiseks ja tähelepanu saamiseks. Ja meie loengud temaga olidki just seda, et kuidas teadlikult suunata õpilasi siis nagu treenida nende tähelepanu, treenida nende keskendumist, ümberlülitusprotsesse, nagu eneseregulatsiooniprotsesse. Ja ka seal me tegime selle läbi ja siis ma uurisin juba natukene rohkem. Ja ma arvan, et see moment, kui ma olin selle 6. klassi ees ja ma olin tegelikult hädas õpetajana, siis see lihtsalt tuli kuskilt meelde, et prooviks ära. Ja sellega nendega alustamine või see esimene kord ei olnud sugugi nii, et lapseõpilased, teate, mul on nii äge, nii hea tööriist, teeme ära. Vaid mul läks 10 kuni 15 minutit selleks, et saada nad 9 minutiks vaikseks. Et ma muudkui alustasin uuesti ja jälle uuesti. Ma olin neile öelnud, et me teeme senikaua alustame, kuni me saame selle ühe vaikuse minuti. Ja tõesti, see kulus kuskil 10-15 minutit ja siis ma sain selle ühe vaikuse minuti ja päris vaikuse minuti. Ja mitte niimoodi, et me oleme vaikselt, vaid mul oli üks harjutus, minuti tunnetamine, kus nad pidid tunnetama seda minutit. Ja see andis sellise tulemuse, et jah, me saime pärast 10 minutit tööd teha. Et see oli minu jaoks selline, et vau, see päriselt töötab, see ei olegi mingisugune voodoo asi, et see nagu sellel on tulemused ja see innustas mind sellega jätkama. Ja ma jätkasin selles klassis sellega terve õppeaasta jooksul. Aga ütleme, miks, kui minna nagu sellest nagu raamistikust või taustast või minu nagu uskumust õpetajana on see, et ma tean, et õppetööd ei ole võimalik läbi viia klassiruumis, kus ei ole turvatunnet, kus ei ole lugupidamist, kus ei ole sellist head rahulikku olemist. Ja ma tean, et õpetajana mina vastutan selle loomise eest, et mina olen see, kes peab võtma selle vastutuse, et see oleks seal. Ja minu jaoks on algusest peale see hästi tähtis olnud, et sellest hetkest, kui ma alustasin õpetajana tööd 2021. aastal Haanja koolis, siis kuigi siis ma teadlikult paljusid asju ei teadnud, aga see oli kuidagi seesmine tunnetus, et ma pean looma selle klassiruumi, selle turvalise õhkkonna ja lugupidava õhkkonna. Ja ma absoluutselt iga klassiga ma õpetan siis 2.–9. klassini inglise keelt ja igas ainetunnis meil on iga klassiga, me paneme paika, nagu leiame ühised väärtused, mille peale me ehitame siis ühised kokkulepped, et see töö toimuks klassis ja iga õpilane saaks tööd teha, mina saaksin õpetada ja oleks selline mitmesuunaline liikumine. Et lugupidav suhtumine minult oma õpilastesse, neid minusse, neile omavahel ja et oleks selline, et kus kõik teavad, et siin on eksimine lubatud, sa võid olla sina ise siin, aga sa lubad ka teistel seda olla, et sellise raamistiku või sellise loomisega ma olen tegelenud siis kõik need õppeaastad, mis ma olen siin koolis olnud, nüüd läheb siis 5. aasta.
et jah, et ja see on siis midagi, mida sa teed kooliaasta alguses? et absoluutselt iga kooliaasta alguses, iga klassiga, et mis siis, et me oleme nagu eelnevatel aastatel seda teinud, aga me iga sügis vaatame uuesti üle need, et vaatame, mis on nende jaoks kõige olulisemad väärtused nagu individuaalselt, isiklikult igaühe jaoks ja siis me toome need klassiruumi kokku ja vaatame, mis on selle klassi need ühised väärtused ja kui need on meil paigas, ma lasen neil välja valida 5 kõige olulisemat ja siis nende peale me ehitame need nii-öelda käitumisreeglid või käitumiskokkulepped, et kuidas me käitume, et see väärtus oleks siis tagatud siin klassiruumis või see käitumine nagu tooks selle väärtuse esile, et peegeldaks seda väärtust. Ja, aitäh. Ja siis sa rääkisid ka seda, kui me nagu sinu kogemust seda töötuba on ju ette valmistasime, et sa teed ka igapäevaselt või igas tunnis teed nendega tõesti ka harjutusi. Ja üks nendest harjutustest, mida sa ka kasutad, ongi ka kuulamise harjutus, millega me alustasime, on ju praegu seda õpituba, aga et sa oled sinna lisanud veel ka liikumise ja teed ka lühemat, on ju, et ma kutsungi sind, Evelin, et anname osalejatele ka võimaluse kogeda seda sinu varianti kuulamise kogemuse harjutusest, on ju, et kuidas seda võib-olla siis veel tõesti natuke saab kohandada seda harjutust, eks ole, ma lihtsalt annan kuulajatele taustaks, et lisaks nagu nendele, ütleme see vaikuse minutid, mis on minu jaoks hästi oluline õppe või nagu töövahend tunnis ja ma tõesti teen, ütleme selle konkreetse 7, nüüd on need 6. klassi lahedad õpilased mul jõudnud 7-ndasse, nendega ma teen iga tund, absoluutselt iga tund, me alustame vaikuse minutitega. Ja ma ütlen taustaks, et esimesed harjutused nendega, et nad saaksid sisse elada, tõesti oli see minuti tunnetamine, kus ma lasin neil silmad kinni panna, me seisime kõik püsti, nad pidid tunnetama 1 minutit ja kui nad olid, me olime ringis, nad olid seljaga ringi sisse ja kui nad arvasid, et see 1 minut on täis, nad ei tohtinud Google vaadata, nad võisid lugeda enda ette, siis nad pidid ennast keerama näoga ringi sisse. Ja me tegime seda, ma arvan, et 2 esimest kuud või 3 esimest kuud ainult seda ühte harjutust, et neil tekiks see harjumus seda teha. Ja siis ma lisasin sinna teisi harjutusi, et oleks variatsioone. Ja üks see harjutus, mida ma teiega täna siin teen, on tegelikult pärit minu jaoks, minuni jõudis see läbi siis Rootsi õuesõppe kogemuse, et ma olen väga suur õuesõppe fänn, mulle endale meeldib väga looduses olla ja igal võimalusel ma viin ka oma klassiruumid õuekeskkonda õppima. Ja nemad nagu usuvad seda teooriat, et kui me alustame tundi, et me teeme seda ringis, et vahepeal ma teen ka klassiruumis seda, aga eriti õues. Ja seda konkreetset harjutust me teeme ka mina teen seda ringis lastega, ma palun neid ringi võtta, kas me oleme õues või sees. Ja nad samamoodi pööravad ennast siis seljaga ringi sisse, nad panevad silmad kinni, aga enne nad tõstavad omal käed üles, ma ei saa nii laiali ajada, et te näeksite mu käsi. Ja mõte nüüd selles, et 1 minuti jooksul, ma ütlen kohe, kui teie saate ka seda teha, aga ma räägin ära teie pealt selle harjutuse, et 1 minuti jooksul nad hakkavad loendama kõiki helisid, mida nad kuulevad ja täpselt samamoodi peavad silmad kinni olema, et sa keskenduksid helidele, mitte millelegi muule, mis su ümber on, eks, mida me näeme. Ja siis nad tõstavad sõrmed üles niimoodi, et iga erinev heli, mida nad kuulevad, on siis 1 sõrm üles ja siis niimoodi teine ja loendavad. Ja pärast siis, kui see minut on täis, ma annan tavaliselt neile minuti, loendada helisid, siis nad pööravad näoga ringi sissepoole ja siis me vaatame, kui palju helisid keegi kuulis, mõni kuuleb 10, mõni kuuleb 2 selle aja jooksul, et see on väga erinev, see on alati täiesti erinev. Ja siis ma lihtsalt lasen neil nimetada, mis helisid nad kuulevad. Ja mina teen seda tavaliselt inglise keeles nende tunnis, aga me teeme täna eesti keeles ja vaatame, kuidas teil läheb. Ja ma ei palu teil pärast nimetada neid helisid, mida te kuulsite, aga loendada küll. Nii et kui te olete valmis, te võite istuda kas või nagu sirgema seljaga, natukene küll mugavalt, aga sirge seljaga. Tõsta käed üles. Nii, hoia algu nagu lusikas või sõrmed ja siis, kui sa hakkad loendama, sa hakkad sõrmi last tõstma. Ja ma küsin, kas mina vist võtan praegu selle minuti, on ju. Ma ütlen teile siis, kui see minut saab täis ja nii on teil käed valmis, pange silmad kinni ja nüüd läks. Ja siis kuulake kõiki helisid enda ümber, endast kaugemal. Ja iga heli
iga erinev heli, üks sõrm üles. Ja 1 minut on täis. Võite silmad lahti teha ja vaadake, kui palju te sõrmi saite endal, kui palju helisid te kuulsite. Mina kuulsin 5 erinevat heli enda ümber, enda lähedal ja kaugemal pisut. Ja lastel on alati hästi põnev pärast, kui te ringis või istutes, kuidas teile endale see kõige sobivam on ja tundub, et võtate kokku, et kes mida kuulis, et see on neile hästi põnev teada, et sa kuulsid seda ka, et mina kuulsin seda ja see on nagu selline üks tore harjutus. Aga mina teen selle minuti hästi vaikselt, nii et mitte keegi ei räägi, ma ise ka tegelikult selle minuti ajal nendega ei räägi. Et see tõesti on selline, nad keskenduvad ainult nende helide kuulamisele ja siis oma sõrmede üles panemisele. Neil on alati hästi naljakas minuga, sellepärast mul on nagu neid sõrmi vahepeal väga raske üles saada, siis nad naeravad pärast, et õpetajad, kui mul on ainult 3 sõrme, siis on need natuke kõverad siin, et see on ka nendele põnev. Jah, et võt selline üks harjutus minu poolt. Ja. Aitäh, mina küll ka hästi põnevusega kohe kuulasin neid helisid. Ja see, ma arvan, et see sõrmede lugemine, nendel on ka see, et oota, mitu nagu nad keskenduvad, see aitab hästi keskenduda üks asi helidele, aga teine koht on see sõrmede, eks ju, ülestõstmine ka, et nad on päris nagu enda juures. Et nii kõrvad või siis oma sõrmed on ju või käed siin. Ja teine asi on ka see, et see annab neile sellise tugevuse, et nad ikka algul, nad ütlevad, hoia üles, siis need arvavad, ma ei jõua oma käsi hoida, käed väsivad ära, aga jõuavad küll tegelikult. Ja võib-olla sa natuke kirjeldasid praegu, mida sa taotled selle harjutusega, aga võib-olla natuke ava veel seda, et mis sa näed õpilaste pealt, et milline on see harjutuste mõju siis nendele, et sa ütlesid, et alguses oli tähelepanuga keeruline, olid ka käitumisraskused, et milline see harjutuste mõju olnud on? Ütleme, nagu ma juba enne mainisin, et see päris selline, see, mis mind ennast motiveeris ja julgustas jätkama, oli see, et ma nägin kohe selle esimese korra järel, et ma sain teha 10 minutit tööd. Et see tundub, et mul on 45-minutilised tunnid, et see 10 minutit on nii lühike aeg, aga tegelikult klassiruumis, kus on keskendumisega väga suured probleemid ja tähelepanu hoidmisega, kus see hajub pidevalt ja räägitakse üksteist üle, ütleme sellised pidurdusprotsessid või need pidurduskontroll on väga vähene, siis see minu jaoks oli see 10 minutit meeletu võit sellel hetkel. Ja see julgustas mind jätkama. Ja ma mõtlesin, et okei, ma jätkan ja teen seda iga tund, sest ma teadsin, nii palju on elu õpetanud oma 4 lapse kõigega, et kõige olulisem on järjepidevus, et sa teed seda lihtsalt nagu sellise lolli järjepidevusega ja kindlusega, et ma ei jäta järele. Et täpselt see on sama ka nagu nende kokkulepetega, eks ju, mis meil on väärtustega, et sa tuled selle juurde kogu aeg tagasi järjepidevalt ja ma olin valmis selleks, et tegelikult see võib võtta aasta või aega nädalaid või kuid, võib-olla terve õppeaasta, et kõik sõltub ju õpilastest ja sellest kooslusest ja minust endast samamoodi, et siin ei ole nagu need kiireid lahendusi. Ja ma arvan, et sellised püsivamad märgid, et kus mul ei olnud enam tunnis selliseid nii-öelda tund ei läinud raisku, eks ju, nagu mõtleme. Võib-olla oli see, ma alustasin septembris ja oktoobri lõpuks või novembrikuuks oli selline, kus tegelikult mul toimus normaalne õppetöö juba selle klassiga. Aga see ei tähenda, et seda vahepeal oleks olnud, mida?
ehk siis kuskil 6 nädalat, eks ole, läks aega, et see on 6 nädalat raudselt ja 6 nädalat, nädal. et selline tekkis selline püsiv, ütleme, rutiin ja püsiv selline normaalne või stabiilne käitumine, et seal tuli ikka ette selliseid, et noh, et mõnel oli paha tuju mõnel päeval ja nagu ikka, me oleme inimesed, eks ju, me ei ole Exceli tabelid, me ei ole robotid, et meil kõigil juhtub elus midagi, kellel juhtus seal vanemate lahutus vahepeal, noh, igasuguseid asju, eks ju, juhtus, haigused ja muud asjad, aga jah, selline stabiilselt, kus ma võin öelda, et selline klassiruumis tekkis selline stabiilne olukord, oli kuskil 6 nädalat hiljem. Ja võib-olla tasub siia juurde ka mainida seda tegelikult, et kuna sa oled ju aineõpetaja, mitte Ja, klassijuhataja, tegite lastega konkreetselt selle klassiga on 3, noh, sa ütlesid 3 korda nädalas, eks ole, neid harjutusi. mul oli 3 tundi selle klassiga nädalas ja iga tund me alustasime. Selle klassiga ma alustasin iga tund selle vaikuseminutitega ja siiamaani alustame. Me tervitame ja me teeme kohe selle vaikuseminutite harjutuse sinna juurde. Ja ma alustasin seda õppeaastat samamoodi selle klassiga niimoodi. See õppeaasta on väga kerge aga ma ei jäta seda ära, sest nad vajavad seda. Et võib-olla siin kohal on üks hästi hea lugu ka, et selles samas klassis üks minu õpilastest, üks noormees, kes oli, noh, ta oli selline, et kui tal ikkagi midagi ei meeldinud või asi on isegi võib-olla meeldivuses, tal oli pigem oligi selle oma pidurdamisega nagu raskusi, siis ta võis hüpata sul laua peale ja lihtsalt karjuda, visata käed üles ja lihtsalt röökida laua peale, noh niimoodi. Ja tema on nagu üks minu praegu üks ägedamaid õpilasi. Ja siis me pidime klassiruumi vahetama, see oli oktoobri lõpus, ma arvan, et läksime arvutiklassi ja noh, nii kui minu keskkond muutus, pea teistmoodi laiali otsas ja mina unustasin ära need vaikuseminutid, et ma alustasin nendega tundi vaikuseminutitega, olime arvutiklassis, ma tervitasin ära, ütlesin, tehke arvutid lahti, logige sisse ja siis see noormees tõstab käe ja ütleb mulle, et õpetaja, kas me seda vaikuse asja täna ei teegi? Ma ütlesin, et vaikuse asi ka, õigus. Ma ütlesin, kas sa vajad seda? Ta ütleb mulle, et mul on väga seda vaja. Ja siis ma võtsin sealsamas selles arvutiklassis, seal kitsakes tegime selle, ma tegin selle ringiga selle harjutuse, et nad saaks arvutitest eemale ja me tegime seal need harjutused ja siis ma küsisin tema käest tagasisidet, et kuidas sa ennast tunned, ütleb niimoodi, et need aitavad mul õppida, et mul on seda vaja. Ja see oli nagu selline minu jaoks nagu järgne see ahaa-moment, vau, et ma teen midagi õigesti, need päriselt toimivad, et kas või selle ühe õpilase pärast, eks ju, selles klassiruumis. Et see oli selline, mulle endale on see lugu siiamaani nagu see emotsionaalselt jättis nii tugeva jälje, et vau, et kui ma ise vahepeal mõtlen, et ma täna ei tea, kas ma viitsin teha midagi, siis ma mõtlen selle poisi ja selle loo peale, ei, ma teeme selle täna ära. Et jah. Ma võib-olla näitan siia vahele siis ka nagu uuringute, et missugused on nagu vaikuseminutite harjutuste kohta tehtud uuringute põhjal nagu see mõju ja et kui palju me ise seda soovitame teha neid harjutusi ja nüüd võib-olla, kes on siin praktikud, on ju varem juba kokku puutunud, et siis kindlasti see Tartu Ülikooli uuring võib teile tuttav olla, sest et see on meie kõige esimene uuring, aga tõesti, et see oli väga esindusliku valimiga ja siin see õpilastega tehtud aeg oli siis 10 nädalat. Ja siin need tulemused, mis nagu tulid nende harjutuste tegemisega, oli, et stressinäitajad vähenesid, kurnatus vähenes ja osades klassides vähenesid ka ärevuse ja paanikahoogude sümptomid. Et nagu väga tugevad tulemused, eks ole, kui nüüd küsida, et mis see aeg siis nende puhul oli, et siis siin see aeg oli, sina tegid, eks ole, Evelin, 3 korda nädalas lastega, siin oli see aeg, mis see programm nagu soovituslik aeg oli 3 korda päevas. Nii et võib ka tõesti öelda, on ju, et see kogus, et see mõjutab neid tulemusi, sest et nagu ma ütlesin, see ärevuse tulemus ei tulnud igal pool välja, see tuli ainult nendes koolides välja, kus tehti harjutusi rohkem. Aga on veel üks, mis võib-olla nagu seostub selle, et sina ütlesid, et see 3 korda nädalas on ja milline on vähema koguse harjutuste tegemise selline mõõdetud tulemus, et siis üks meie koolitaja Jaanika Peeba, tema tegi eripedagoogika magistritöö
kus siis tehti ka 10 nädalat lastega seda noortekursuse programmi. Ja seal oli siis 1 kord nädalas selline arutelutund, kus tehti harjutusi läbi umbes 15 minutit siis selle tunni jooksul ja lisaks veel siis 1 aineõpetaja tegi 3 minutit ja siis nendel ka selline keskendumise võimekus, tähelepanu püsivus kasvas ja Jaanika on seda kirjeldanud, et see toimus ka juba kuskil tegelikult nagu kogemuslikult kuskil 3.-4. nädalal, kui õpilased hakkasid küsima neid harjutusi, hakkasid tulema kaasa, isegi kui alguses oli sellist ka vastupanu sellele teemale. Sellist lollitamist, mis mõnikord ka tegelikult õpetajaid nagu hirmutab, et milline on see nagu õpilaste poolne vastuvõtt nendele harjutustele, Aga ma küsiksin sult, Evelin, edasi nüüd seda, et me nüüd oleme rääkinud sellest, et kuidas need harjutused et kuidas sa alustasid nendega ja kuidas need mõjusid õpilastele, lastele. Aga võib-olla räägi ka seda, et sa kirjeldasid meie eelkohtumisel ka seda, et nendel harjutuste tegemisel oli mõju ka sulle endale. Et kuidas sa seda kogemust saaksid välja tuua natukene? See on, ma kindlasti ütlen, et nendel harjutustel, kuna see oli hästi järjepidev, ma usun asjadesse, mida sa teed, kas või vähekene korraga, aga hästi järjepideva. Et nendel on kindlasti rohkem mõju, kui sa paned ühekordse tugeva pingutuse, aga teed seda väga harva või väga vähestel kordadel. Ja ma ei julge kunagi päriselt väita, et see üks asi mõjutab hästi tugevalt, aga sest ma usun, et elu on selline pusle, mis koosneb erinevatest pusletükkidest ja minul õpetajana, ütleme võib-olla see arusaamine, mida süvendas mul Noored Kooli programmis osalemine, et mina vastutan. Mina olen see, kes peab näitama hoolivust, eks ju, kõigepealt ja looma klassiruumi, kus iga laps tunneb ennast teretulnuna ja tunneb, et kui ta ei ole, temast tuntakse puudust ja ütleme kõik need sellised igatsuse soovid mu sees ja nüüd juurde see vaikuse minutid ja võib-olla need hetked, siis ma ühel hetkel, ma arvan, et see võib-olla oli ka, nagu ma räägin, novembri, detsembrikuus, sest kuigi ma pidasin päevikut oma ülikooli uuringute jaoks ka, siis ma vaatasin, et see on nii äge teema, et ma teen sellest enda tegevusuuringu ülikooli jaoks, aga ühel hetkel ma äkki märkasin, et vau, mu enda suhtumine on muutunud ja ütleme, kuigi see arusaamine, et iga laps on väärtuslik ja mis me räägime, no see on endal olnud ja ju tahad anda parimat, siis kuidagi see oli selline sügavam muutus nagu ma mõtlengi, kuidas see sõnadesse panna, see sa märkad enda juures seda, et oota, aga nad on nagu päriselt olulised, ma päriselt usun nagu sellesse, eks ju. Ja ma tundsin, et minu nagu lugupidavam, et ma olen nagu nende suhtes kannatlikum, lugupidavam, et selline nagu väärikuse tunne läks tugevamaks ja alati ei ole nagu kõige lihtsam nende õpilastega, eks ju, need ei ole sugugi niimoodi, et sa arvad, et nemad on su sunshine, et päikesepaiste seal tunnis ja iga oli selliseid frustratsioonimomente ja selliseid ärrituse momente ka. Aga jah, see tähelepanek oli see, et appi ma ei ärritu nii palju nende peale, ma ei teki seda, vaid selline rahu, selline tõsine sisemine rahu tekkis. Ja ma usun kohe väga, ma olen tõesti veendunud selles, et need vaikuse minutid ja see, et ma ise tegin kaasa ja ma olin ise fokusseeritud ja keskendunud sellel hetkel, et see andis hästi tugeva tõuke selleks. Ja lisaks sellele, et õpilastega need suhted paranesid, märkasin sellist, kuidas ma ütlen, teistsugust hoiakut oma kolleegide suhtes ka. Et mul on väga äge kollektiiv algusest peale, mind on siin koolis suurepäraselt vastu võetud, väga toetavad olnud, meil on väga ühtehoidvad nad ja ometi oli ruumi, et minna veel paremaks, eks, ja see minu enda poolne hoiak nagu nende suhtes oli võib-olla ütleme veel lugupidavam ja soojem.
ja mõistvam, võib-olla on ka see sõna, mida ma tahaksin kasutada. No, ta on väga-väga ilus kuulda, on ju, ja ka sellist tõesti märgata sellist muutust iseendas, on ju, et see võib olla väga-väga puudutav. Ma ise jagaksin siia nüüd hea meelega taas uuringu tulemust, et me oleme ka seda uurinud, on ju, mismoodi need harjutused mõjuvad õpetajatele endile, mitte ainult lastele. Ja seda uuringut, mis ma nüüd tutvustan, seda võib-olla nii palju ma tegelikult veel ei teatagi, kuna see valmis alles eelmisel aastal. Ja see on nüüd siis vaikuseminutite sellest Tartu Ülikooli uuringust kasvas välja heaolu loova lasteaia ja kooli programm. Ja 2 aasta vältel me uurisime siis või nagu küsisime õpetajatelt tagasisidet, et kuidas see programmis osalemine, nende harjutuste tegemine mõjutab neid ja saadame teile järelkirjas ka lingi, kus te saate tõesti lugeda selle juurde veel, aga ma toon praegu siin välja selle erisuse, mis oli nendel õpetajatel, kes tegid harjutusi regulaarselt, et nendel tuli nagu rohkem tulemusi välja kui nendel õpetajatel, kes lihtsalt programmis osalesid. Ja need natukene nagu isegi kattuvad või nagu kõlavad kokku sellega, mida sina, Evelin, praegu rääkisid, et kui sa siin loed, kui te loete osalejad siit slaidi pealt ka, eks ole, et see teine ja kolmas on ju, et usk, et ma saan õpilasi kaasata, et ma saan erinevaid õppemeetodeid rakendada, on ju, et õppetöö läks tõhusamaks läbi selle ja selline sisemine tasakaalukus on ju, et see kasvas ja selline ka iseendasse toetavam suhtumine, selline enesesõbralikkus, et see tõesti tuli välja siis nüüd mitte sellisest ikkagi nagu pikemast, põhjalikumast programmist, aga minu arust nagu väga-väga olulised tulemused on ju, mis on tõesti nagu väärtuslikud ja mõjutavad õpetaja tööd. Ma tutvustan veel ühte uuringut, mis on võib-olla saanud rohkem sellist kõlapinda, see on nüüd ka eelmise aasta uuring, et see on Tervise Arengu Instituudi poolt tellitud uuring siis sotsiaalemotsionaalse pädevuse nagu mõjus, et milline on vaikuseminutite programmi mõju sellele ja see mõju oli väga tugev. Aga ma tooksin siit välja eelkõige selle, et selle uuringus osalejatega siis tehti veel pärast ka selline kvalitatiivseid intervjuusid, et mida nemad välja tõid. Ja siis oligi, et suhted paranesid õpilastega, paranesid kolleegidega ja paranesid ka isiklikud suhted. Et mis siis toimus, on ju, et siin 5 punkti on välja toodud, et jah, õpilastel parem keskendumisvõime, klassiga parem kontakt, tööstressiga parem toimetulek ja selline enesekindlus on ju läbi selle, et ma suudan nagu paremini ennast reguleerida, olla rohkem teadlik sellest, mis minuga toimub. Nii et tõesti mõlemad on ju, et on tõenduspõhisus, aga on ka kogemuspõhisus nende harjutustega. Aga nüüd ma arvan, et võib-olla olekski tore siia vahele teha ka üks harjutus, mis on ka üks sellistest põhiharjutustest. Ja mida ka sina ütlesid, Evelin, et sina ka kasutad oma lastega, et hingamise jälgimise harjutus ja see on ka midagi, mida tõesti, mis toetab ka õpetaja ja täiskasvanu, mitte ainult õpetaja, vaid kõige laiemas mõttes on ju täiskasvanu sellist eneseregulatsiooni. Nii et jällegi märka kõigepealt enda asendit, et võib-olla tahad seda kohendada, sirutada natukene, võib-olla teha mingisuguseid mikroliigutusi, näiteks õlaringe või kaelaringe, pearinge, mõned, et kehal oleks hea olla. Ja too nüüd tähelepanu hingamisele. Jällegi võid lasta või panna silmad kinni või jätta nad avatuks pehmelt ja märka, kuidas hingamine toimub.
ja märka, kus kohas sa tunned hingamist. Võib-olla ninasõõrmetes, võib-olla rindkeres, võib-olla kõhupiirkonnas. Tunneta, kuidas õhk voolab sisse ja õhk voolab välja. Märkad, et tähelepanu kaldub kõrvale, saad valida tulla tagasi. Ja võid nüüd tajuda hingamist ühes kohas oma kehas, kus sul on seda kõige lihtsam tunnetada. Näiteks ninasõõrmetes või rindkeres või kõhupiirkonnas. Ja uurida hingamist huviga just seal. Jälle, kui märkad, et võib-olla tähelepanu on kõrvale läinud, tule veel mõneks hetkeks hingamist jälgima. Uudishimuga hea soovlikult. Ja lõpetuseks märka taas, milline on praegu sinu sisemine seisund pärast seda hingamise ja jälgimise harjutust. Kas mõtteid on vähem või rohkem? Kuidas on lood keskendumise enesetundega? Ja tule siis tagasi suurde ringi oma tähelepanuga. Ja aitäh taaskord selle ühise praktiseerimise eest. Ja nii et sellised need harjutused on ju lühikesed. Neid saab veelgi lühendada. Ja kui sul on nüüd siin võib-olla on inimesi, kes ei ole veel nende harjutustega tuttavad, siis tutvustan lühidalt ühte võimalust. Et 22. septembril me alustame just nende lühiharjutuste kursusega. Mina juhendan seda, et see on 4 kohtumist, et see on online'is, kus sa saad siis endale sellise, võiks öelda nagu tööriistakasti või kõigepoolest sellise harjutuste kogumiku, harjutuste juhenditega. Sa õpid seal kursusel harjutusi juhendama kõigepealt ja ka nagu, kuidas neid integreerida enda ellu ja kuuled tõesti ka kogemusi, kuidas siis neid harjutusi teha lastega. Nii et enda ja laste hüvanguks mõlemat pidi on selle kursuse nagu mõju olnud osalejatele. Nii et kui sind huvitab, siis saadame pärast järelkirjaga ka selle võimaluse sulle. Jaa, aga võib-olla on praegu hea koht, et anda veel maitset nendest harjutustest, et Evelin, et ka sina kasutad ju neid harjutusi rohkem, et mida sa veel kasutad ja ole hea, juhenda meile ühte harjutust. Ja, et ma kohe juhendan seda harjutust, mis me sinuga kokku leppisime, et ma teen, aga ma tahtsin sellele eelnevale hingamisharjutusele lihtsalt võib-olla kommentaariks juurde öelda, et ma oma lastega olen kasutanud erinevaid variatsioone sellest hingamise jälgimisest. Et üks sellest variatsioonist on selline, et neil on paber ees ja pliiats käes ja nad tõmbavad seda hingamise joont paberile. Nüüd ma olen paberi ja pliiatsi välja vahetanud sõrmega, et siis neil on valikuvõimalusi, mis neile väga meeldib, et kes tahab, tõmbab sõrmega kas oma laua peale seda hingamise joont veab või õhus veab seda hingamise joont. Mõni tahab minna kuhugi nurka seina äärde, ta veab seina äärde oma hingamise joont. Et nagu hingamise taktis siis see sõrm liigub, et samamoodi jälle see liigutus on siin juures. Ja see on nagu, ütleme ka üks asi, mis neil aitab hästi niimoodi olla fookuses sellele, kuidas nende oma hingamine toimub ja samas siis seda jälgida niimoodi oma sõrmega takti vedades. Ja aitäh.
vabandust, tahtsin sulle aitäh öelda jah, selle täienduse eest, selle variatsioonide täienduse eest, et omalt poolt ka veel täiendada, et tegelikult sellel kursuse harjutuste komplektis seesama, mida sa rääkisid praegu, hingamise joonistamise harjutus on ka üks harjutustest ja lisaks veel tegelikult on 3-4 erinevat variatsiooni, et kuidas tõesti ka liikumisega teha hingamise jälgimise harjutust lastega ja samuti on siis ka, et millised on nagu noh, praegu ma juhendasin teid nagu rohkem sellise noh, mina nagu täiskasvanutele sobiva ja suurematele lastele sobivas variatsioonis, aga et siin selles kursuse juhendite raamatus on tõesti ka nagu väikelastele sobilikud juhendid, et kui siin meie hulgas oli päris palju ka lasteaiaõpetajaid, on ju, et siis räägime ka selle läbi, on ju, et nagu sinagi on ju, oled natuke neid kohandanud, toonud just seda sisse, on ju, mis sina oluliseks pead, et selline liikumine on ju, et siis räägime ka need võimalused läbi. aga ja, et teeme siis selle keha tunnetamise harjutuse nüüd, eks ole. Ja me lähme kohe selle juurde, aga Malle, kui sa lubad, ma tahaks siia hästi kommentaariks öelda seda, millele sa minu tähelepanu juhtisid. Et kuigi nagu ma teadsin seda, aga see teadlik tähelepanu juhtimine mõnikord aitab veel paremini mõista, et see ei ole ju tühi vaikus, eks. Et see ei ole lihtsalt see, et sul ajuplaan on tühi, vaid see pigem on just see, et sa keskendud hästi fokusseeritud mingile ühele kindlale asjale, mida sa seal teed. Et need on kõik selleks, et aidata õpilastel tähelepanu koondada, ümber lülitada ennast, kui vaja on, ja keskenduda konkreetsele asjale. Sest see ei ole jah kunagi nagu tühi vaikus. Et vahepeal meile tundub, et kui me nimetame sõna vaikus, et see on nagu tühjus, aga tegelikult see ei ole, et see on selline nagu aktiivne vaikus või noh, et hästi keskendunud, eks. Ja, või et vaikuse minut ei tähenda, et me oleme lihtsalt minut aega vait, on ju, vaid et see on selline tõesti nagu tähelepanu suunamine, et tekiks sisemine vaikus. Ja. Me teeme siis selle harjutuse, mida ma ka väga tihti oma õpilastega teen, inglise keele tunnis, ainetunnis on seda ka hea sõnavaraharjutust neile, teiega ma teen seda eesti keeles, ma täna harjutasin eesti keeles seda tegemist ka. Ja ma ei saa teid öelda, käskida püsti tõusta, aga mina teen seda püsti seistes ja kes tahaks seda teha nii, nagu meie seda teeme, püsti seista, et oma keha paremini tunnetada, siis ma julgustan teid püsti seisma, aga kes tahab jääda istuma, siis istuge niimoodi, et olete jälle nii, et te tunnetate kogu oma keha nagu, et tallad oleks vastu maad, et see tasakaal, et kui mina seisan, siis ma alati ütlen lastele, et nad tunnetaksid ära oma tasakaalupunkti, et sa kõigu natuke oma varvastelt kandadele, jää seisma sinna, kus oled täis tasakaalus ja tallad on vastu maad. Ja ainukene kokkupuutepunkt sul nagu füüsilise keskkonnaga ongi põrand. Et katsu selline asend leida, aga samas ära ole pinges, ole muu keha on selline mõnusas olekus, et sa tunned ennast hästi. Ja mina juhin teid, me teeme nii, et me hakkame reisima oma kehas siis talla alt varvastest pealaeni ja pange teie silmad kinni, et te tunnetaksite oma ilusat keha, mis teile on antud, te kõik olete väga ilusad. Ja et iga oma kehaliiget nagu, millest me täna siis teeme ühe väikse reisi. Ja tunneta siis oma tallaaluseid. Valmis. Ja nüüd tunneta oma varbad. Vaata, sul on ilusad 10 varvast ja katsu need varbad kõik niimoodi läbi käia. Kui sa oled oma varbad kõik läbi käinud, toetu nüüd natukene kandadele ja katsu oma kand niimoodi ilusti läbi käia. Ja nüüd leia uuesti see tasakaalupunkt, et sul on täis tallad vastu maad ja sa tunned kogu talla alustena. Nüüd liigu natuke ülespoole ja tunneta oma pahkluid. Vaata, kus on need pahkluid. Kuidas nad ennast tunnevad. Reisi sealt ülespoole ja vaata, leia oma sääred üles. Kuidas su sääremari ennast ära tunneb. Nüüd reisi natuke ülespoole ja vaata, kuidas sul põlved ennast tunneb.
põlvedest reisime ülespoole oma reite juurde ja vaata, kuidas need ilusad reied sulle ennast täna tunnevad. Nüüd liigu edasi tuharate juurde. Võib-olla nad istumisest pisut väsinud, saab natukene õdvestada, liigutada. Ja nüüd tunneta oma puusi. Vaata, kui hea neil on täna. Või vajavad nad ka natukene kõigutamist ja liigutamist. Kui sa oled oma puusad ära tunnetanud, liigu veel ülespoole ja vaata, kuidas sul kõht ennast tunneb. Sa võid panna käed kõhu peale, tunnetada oma hingamist siin kõhus. Nüüd liigu oma selja juurde. Vaata, kuidas su selg täna ennast tunneb. Võib-olla ta tahab natukene sirutada. Vaata, sa leiad kõik oma selghood hülid üles. Kui sa oled kõik oma selgroolülid läbi käinud, leia oma rinnak üles. Ja tunneta, kuidas see kalikub sul hingamise taktis. Ja tee talle ruumi, et siin on palju õhku. Nüüd tunneta oma sõrm. Vaata, kuidas su 10 sõrme ennast täna tunnevad. Võib-olla tahad natuke silutada ennast. Tunneta oma peopesi. Nüüd liigu natuke ülespoole ja vaata, kuidas sul rannadel täna läheb. Nüüd liigume veel ülespoole mööda käsivart. Tunneta oma küünarnukke ja reisi oma mööda käsivarsi üles õlgade. Ja võid natukene liigutada oma õlgu, et sa tunneksid, kuidas nendel täna. Nüüd me reisime edasi oma kaela. Ja siruta see välja, vaata, kui pikaks su kael läheb. Ja kui su kaelal on hea olla, on sirutunud, siis otsi oma lõug üles. Nüüd reisi oma suu, tunneta oma suu, oma nina, oma põsku, silmu, kulme. Vaata, kas mõlemad kõrvad on alles. Ja püüa nüüd tunneta tervet nägu tervikuna. Ja nüüd liigume veel ülespoole, et tunnetada oma otsaesist ja siit. Ja jõuame nüüd pealaenu. Vaata, kuidas su pealabi on. Ja võib-olla tahaks seda veel kõrgemale sirutada. Ja nüüd võta veel üks hetk aega, et kogu oma keha tervikuna tunnetada. Et on üks tervik. See on sinu oma. Sulle antud. Ja nüüd võid vaikselt silmad lahti teha, endale naeratada ja öelda, et ma olen ilusaks loodud. Aitäh sulle, Evelin.
ja ma kutsun osalejaid, et võib-olla tahate jagada vestlusesse, et missugune oli selle harjutuse mõju sulle, natukene kaardistada seda kogemust. Ja meil on aeg see tasapisi see tänane kohtumine kokku võtta. Evelin, mul on sulle veel viimane küsimus, et see küsimus oleks, et mida sa soovitaksid teistel alustamisel silmas pidada? Kui keegi sai siit innustust, et mida sa ütleksid? Ükskõik, mis pilt sul seal kas lasteaiaruumis või klassiruumis avaneb, mitte alla anda, mitte kaotada julgust ja olla jonnakalt järjepidev ja te kindlasti jõuate selle hetkeni, kus see kõik tuleb kokku ja kus see kõik toimib ja te näete tulemust. Aga tuleb olla hästi kannatlik ja ma arvan, et see mõte võib-olla enda kaasa võtta, et sina oled üks inimene, kes saab mõjutada nende eluteed läbi hoolivuse ja armastuse. Ja ma arvan, et vaikuseminutid on üks tööriist, millega sa saad seda neile näidata. Ja, aitäh sulle, Evelin, see on tõesti väga ilus mõte, millega lõpetada. Ja mina tahan sind ka tänada, et me tahame sulle, näitan siin tänulikkuse ja vaikuseminutite uued tänulikkuse ja lahkuse kaardid, et saadame need sinu poole teele. Ta on meist ka täiesti väga-väga imeline. Siin on väga palju toredaid pilte, toredaid mõtteid, kuidas tänulikkust ja lahkust arendada. Ja nüüd on mul osalejatele veel üks palve, et me ei ole teid täna väga palju kaasanud, kuna oli selline formaat täna, aga kutsun, et kirjuta üks lause vestlusesse, et mis selle tänase kohtumise väärtus oli sinu jaoks, et mida sa siit endaga kaasa võtad. Anna endast ühe lausega märku vestluses ja aitäh teile osalemast. Ja võib-olla, kui kellelgi on veel mingi küsimused, siis võib ka selle kas vestlusesse või siis võib-olla lahti teha oma mikrofoni, kuigi meil on aeg praegu läbi, nii et on ka aeg minna. Ja üks võimalus veel on tõesti, siin osad juba natukene näitavad, et emotikoniga, et võite panna emotikoni, et mis tundega te siit lähete. Aga suur aitäh. Ja mina julgustan ka küsima, et mina olen veel siin, ma tean, et meil on see tund täis, aga mõni minut mina saan veel olla ja vastata, kui kellelgi on küsimusi mulle. Ja mina kohe küsiks, kas on kuulda? Ja. Minul tekkis selline küsimus, kui me tegime seda kuulamise harjutust, et kas on kogemust, kui on mingi kuulmislangus lapsel või on kuulmisega erinevad need seisud, et kas on ka sellist kogemust teil? Võib-olla mina võin vastata sellele, et minul ei ole seda kogemust endal, aga ma olen lugenud kirjandusest nagu kuulmishäire, mis on see tinnitus, eks ole, et on selline heli pidevalt kõrvas, et selle puhul on inimesed saanud abi ja see abi saamise mehhanism on olnud see, et meil on tihti nagu selliseid palju mõtteid ja hinnanguid nagu oma selle probleemi ümber, et hakata nagu märkama, et aga kuidas päriselt on. Nii et nagu seda ma oskan öelda, aga jah, vahetut kogemust ei ole. Ja minul ka ei ole vahetut kogemust, et minul ei ole õpilaste hulgas ühtegi kuulmislangusega õpilast. Ja. Aitäh, et pigem mõttemüra on siis see, mis segab ja aitab tulla tagasi. Jah, võib küll väga öelda. Aitäh, Killu. Ja. Aitäh. Ja. Kas on äkki mõni veel, siis võib julge olla, aga on ka võimalus, et tõesti lihtsalt nüüd oma õhtuga mõnusalt edasi minna. Suur tänu veel kord. Minu poolt ka teile suur tänu. Aitäh. Head õhtut.
ja saame veel mõnusalt läbi lugeda, mida inimesed meile kirjutasid, mis see on, mis nad kaasa võtavad. Head õhtut! Head õhtut! Ja